everyone. Welcome to our English learning YouTube channel Kadambini Srishti. So I am Kadambini. So जब हम किसी भी इंग्लिश सेंटेंस को देखते हैं तो इसे समझना कभी कभी थोड़ा मुश्किल नहीं लगता? इंग्लिश को पढ़ना, उसे समझना, उसे लिखना और खास करके इंग्लिश में बात करना, ये थोड़ी डिफिकल्ट टास्क तो है ही, लेकिन आज की जमाने में हमें इंग्लिश तो जैसे भी हो सीखना पड़ेगा। मतलब एट एनी कॉस्ट वी हैव टू लर्न इंग्लिश। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी व्हाई डू वी फेस so many difficulties especially in English and how to overcome it. Okay, if you like the video then click on the like button, and if you want to be with us so you can subscribe the channel, and if you want to say something on this video then use the comment box and let me know what is there in your mind. So let us start the video. So आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी what are the 5 points that makes English difficult. So पहला, let us start the first one. So in every language we have some alphabets, is not it? Yes. So in Hindi also we have 44 plus 3 means 47 alphabets. And mind it, every letter has its specific and unique sound. मतलब हर लेटर एक अलग ही साउंड प्रोड्यूस करता है। जैसे क का साउंड है क, ख का साउंड है ख। So in this way we have 47 letters and with them 47 sounds. But in English what is happening, you just mark here. So English में क्या होता है, हमारे पास कितने लेटर्स है? Yes, 26 letters we have in English. These 26 letters, they pronounce 44 sounds. That means the same letter is used to pronounce more than one sound. For example, so the same letter T is pronounced differently in different words. So for example, if we say there, so here the T is pronounced as the. If we say truck, then here it is pronounced as ta. If we say throat, then here T is pronounced as tha. In English, they pronounce tiger as tiger. So here T is pronounced as tha. And here if we write any name, for example Tirupati, then we have to take the help of T. So you just mark the same letter T is pronounced differently in different words. So in Hindi we have 47 alphabets having their 47 sounds, but in English we have only 26 letters and they produce 44 sounds. Okay, so that makes us difficult to read any English word. Now comes to the second point, the word order. The word order of English and Hindi sentences. So let us see what is the difference in the word order of these two languages, means Hindi and English. So I have written the same sentence in Hindi as well as in English so that it will be clear why we face difficulties while understanding English language. So here you can see the same word written in Hindi and the same word written in English. These two sentences starts from the same word. Then what happens? Let us see. So in Hindi हम यहाँ क्या लिखते हैं कि रमेश ने एक सांप को मार दिया. So mind it, here सांप. So this one is known as the subject. Subject किसे बोलते हैं? जो काम को करता है उसी को ही सब्जेक्ट कहते हैं हम ग्रामर में. फिर क्या हुआ? So रमेश ने क्या किया? रमेश ने मार दिया. मार दिया मतलब this one is verb here. So what is a verb? Verb means action. Then किससे मार दिया? सांप को. So इसे हम ऑब्जेक्ट कहते हैं. Okay, so these are the grammatical words. Now let us put these words to English sentence. So here subject is Ramesh. Okay, now killed. Now you just see what is killed.
So kill is not the object. Then what is it? It is the verb. Then comes the last one, a snake. So what is it? Is it verb? No, it is not a verb. It is the object. Now you can mark the difference in these two sentences. So in Hindi, what happens? First comes subject, then object, then verb. So हिंदी में पहले सब्जेक्ट लिखते हैं, फिर हम ऑब्जेक्ट लिखते हैं, फिर उसके बाद हम वर्ब लिखते हैं. But in English, we have to write first the subject, then the verb, and last comes the object. So this is the difference that makes us difficult to understand English language. क्योंकि हम लोग इसी पैटर्न के साथ इतने ज्यादा acquainted है कि हम जब इसे देखते हैं तो सडनली वी कैन अंडरस्टैंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस इंग्लिश सेंटेंस. तो तीसरा वाला पॉइंट कहता है कि हम इंग्लिश जल्द से जल्द बोल क्यों नहीं पाते. तो हमारे घर में कोई भी बच्चा कितनी आसानी से हिंदी को अपनी उम्र के साथ सीख लेता है, लेकिन इंग्लिश क्यों नहीं सीख पाता. तो यहाँ पर क्या समस्या है, तो यहाँ पर क्या difficulties है, why can't we learn English easily? So the point is we don't get the surrounding of English, where it will be talked, where it will be used. Means we don't have scope to listen or read, to write or understand English. So this is the problem, due to which it is very difficult for us to learn English. Okay, imagine अगर हम अपने ही किसी बच्चे को इंग्लिश एनवायरमेंट में छोड़ देते हैं कुछ दिनों के लिए, तो क्या होगा? वो इंग्लिश बहुत ही आसानी से सीख सकता है. क्यों? क्योंकि उसे इंग्लिश का एनवायरमेंट मिल जाता है. So next comes to the fourth point. Why can't we write English in a good pattern or with grammatically correct sentences? We have 4 skills in language. So first one is listening. किसी भी लैंग्वेज को शुरुआत listening से किया जाता है. Okay, listening, then comes speaking, and then comes reading, and finally comes the writing. And these 4 skills of language are equally important, and they are also related to each other. If you listen a language, then you can speak fluently. So listening and speaking, they are related. In this way also, reading and writing, they are related. So if you will read more and more in any language, then you can write better sentences. Okay, so these are the points that can clarify why we can't learn English easily. So next comes to the 5th point. Okay, so till now we have discussed 4 points. So first point, why can't we read easily? So because of these 26 letters producing 44 sound. And second, why we can't understand English easily? So that is because of the word order in Hindi and English. And in third point, what we have discussed, so why can't we learn English easily? So that is because we don't have the English environment. And in fourth point, we discussed why we can write easily or good sentences or nice sentences or grammatically correct sentences. तो इसका आंसर ये है, जब हम listening, speaking, reading सब कर लेंगे तो writing अपने आप ही आ जाएगी. And finally, the most important, it is very important, you just listen. तो मेरा सवाल ये है कि इस दुनिया में पहले कौन आया? मुर्गी आई और अंडा आया. आप लोग बताओ, पहले मुर्गी या फिर अंडा? मुर्गी. अगर मुर्गी आई तो वो कहां से आई? बिना अंडे का कोई मुर्गी हो ही नहीं सकता. अगर मुर्गी ही नहीं तो अंडा कहां से आएगा? तो ये एक गोल गोल वाला सवाल है. लेकिन आई वॉन्ट टू पुट अ क्वेश्चन टू यू. यू जस्ट थिंक, हु केम फर्स्ट, लैंग्वेज और ग्रामर? नो डाउट लैंग्वेज ही पहले आया था. लोगों ने पहले लैंग्वेज यूज किया, फिर कुछ दिनों के यूज के बाद उससे ग्रामर को निकाला गया है. अगर हम लैंग्वेज को यूज करते हैं तो क्या हमें ग्रामर की जरूरत पड़ेगी? तो हमारे सराउंडिंग में ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं और बड़े लोग भी हैं जो लोग कभी भी स्कूल नहीं गए, जिन्होंने कभी भी किताबें पकड़ी ही नहीं, मतलब पढ़ी ही नहीं, फिर भी they can use the language in a very good manner. So how it happened? क्या उन्होंने कभी ग्रामर में
मास्टरी किया है? नहीं. Then where lies the reason? Why could they learn the language easily, fluently? So the thing is, we have to learn language, not the grammar. Here also we can't say that grammar has no use. We have to listen, we have to read, then only our grammar will develop automatically. So where from we listen? So we can listen English news, we can watch English movies, and if anyone is interested to watch cartoon, then he or she can also watch cartoons in English, that may be from television, mobile phone, YouTube, from anywhere. So that means we can't enter into a language using grammar as our way. We should come to grammar using language as our medium. So language पहले आता है फिर grammar. ये नहीं कि ग्रामर पहले आता है फिर लैंग्वेज. ओके, इज इट क्लियर? तो आखिर में हम ये डिस्कस करेंगे कि हाउ टू ओवरकम, कैसे हम इन सारे समस्याओं से निकलकर इंग्लिश को अच्छी तरह से लर्न कर सके. So the basic point and the most important point here is listening. तो इंग्लिश सीखने के लिए हमें listening की ज्यादा से ज्यादा जरूरत होती है. ऐसा होता है कि हम इंग्लिश सीखने के लिए सबसे पूछने लगते हैं कि भाई आपने इंग्लिश कैसे सीखा, कुछ टिप्स मुझे भी बता दो ताकि मैं इंग्लिश जल्द से जल्द सीख सकूं. So here I want to say there is no shortcut to success. किसी भी सक्सेस पाने के लिए कोई भी छोटा मोटा रास्ता नहीं है. तो आपको क्या करना है? यू हैव टू लिसन एंड लिसन एंड लिसन एंड लिसनिंग. This is the basic and key point to learn English. First listen, then you will start reading. So these are the 2 points that make your English grow and you will be shine after some days. I will be right back with a new chapter of grammar with a new video. Okay? Keep watching, keep learning. Thank you. Good luck.